nendang hatiku. Apa tangan? Ya, assalamualaikum. Hari ini kita akan mereview mesin apa? Penipis bambu anyaman, bambu tali, bambu dan besek, lain-lain. Kita mulai dari untuk besek dan anyaman pendek. Nah, ini tanpa ruas. Ini posisi mesin belum 100% jadi masih belum dicat. Oke. Hasil tipis dan halus. ora ketok lho pas anu. Oh. Ngek. Itu kan itu tutupan. Ya. Oke, kita pindah angle. Hasilnya sangat memuaskan, bolo-bolo. Ini panjang sekitar 60 sentian untuk besek dan anyaman yang kecil-kecil. Lanjut untuk iratan panjang dengan ruas panjang 1 meter. Ini pakai ruas. Hasilnya yang ruas. Satu lagi. Panjang 1 meter, ini diameter hampir 0,5.
anyaman keranjang, panjang bisa lebih dari 1 meter sesuai keinginan. Kita lanjut ke untuk bambu tali miring, biasanya untuk tali padi dan lain-lain. Hasil untuk tali miring. Dengan ruas. Iratan untuk tali padi dan lain-lain. Tuh, disini. Hasil super tipis. Dianjurkan saat pembuatan tali pakai bambu yang sudah setengah kering atau kering. Ini sebenarnya terlalu muda. Jadi kelemahannya kalau terlalu muda itu
banyak sampah yang menumpuk pada pisau. Nah, proses yang bagus nanti pada saat kering atau setengah kering hasil bisa lebih bagus. Hasil dari mesin penipis Mandiri Teknik ini untuk besek dan anyaman yang kecil-kecil tanpa ruas, super tipis. Dan untuk keranjang yang besar, terjang ruas, panjang bisa disesuaikan. Dan untuk tali miring terjang ruas juga.